Phatang a laisim sangkaina, galkap sepai panna mun a, tamun a neilosah man u tuni in Kuki chate kiloikhom nikho kaman lai un thupina kahung pe ahi. Tamun a pate honsa, nute honsa ne in, katate u, laikan sang pipi lolhinna hung peu, Meritorious Award kahomdoh thei u nakong nom thu kahung tun ahi. Tu lou dingin, lolhinna sangtah le pilna sangtah nape dingin, ka student tengteng u nangin kemtah in chi in, naguoljona kathumpi ahi. Pilna napeh chengin lolhing ding kahi man un pilna teu lolhinna neite thupha eipeh pi tan. Kum 22, kum 17 sema um, ka sepai teu India galkap te pension mun tuni in mi guh te lhakha thei dingin, Kuki chate kiloikhom ten, ankuang impi in kipa thu tunin, lhakhetna vaigon kamu, nakong nom thu katun ahi. Lom le gol te sepai lut jou lou, mama mi guh te, India kumpi pansa a, nang lhakhetna kong nom thu katun ahi. Mangpa tuni tamun a hung ding mi guh te konga, naguoljolna mi bang in tangsah tan. Thaotang thaovui lah pansa, aveng Pathen in, maban a hinkho hin venpi tan. Jit le tate lungmonna pate hing hisah in len. Houbung le hattuam a kilam pate hing hisah in len. Dihtatna toh namtoi sangte hidingin tunin mi guh te nahepi in tamtan na lampui tah ngalin, maban a sem kia ding um uva, maban a insen ni vel na kilom thei dingin, adamna, damsotna pe ding kathum ahi. In lama kile a, ahilouleh ji le tate toh insung nuam sema, in nuam tahtah lama, hattuam upa ding le, hattuam deacon dinga napoimo um le jong tunin nakhut a kanglan ta ahi. Ajeh pen damsung dei kumpi ten navasah ding, thupha tamtah ahi man un. Nana sem nuam a ahung kihei u le, hepi tah in alam nahonpi in len. Amaute thugetsah le amaute vaihomsa a, nam mite nahoina mu dingin naguoljolna kathumpi ahi. Training a kipansa len. Nang toh jokhom ten hin anuam ahisah bangin, naban jen nasang in len, nam toisang dingin, hattuam toisang dingin, naguoljolna thupha ana pe tan. Lungdam bung. Nasempi in tuni tomno khat kahoulimna getkhel um kha vai ngaidam in len. Kagetkha teng khat teng ni pension te la sem lai te dinga, namin thupina ding, na cross toisangna, namte jalatna hilou, namte toisangna houlimna ahisahpi in chin. Mangpa Jesu Christa min kahung thum ahi. Maitamna jong hi Pa Seotho. Tunin tanaote pension ahung pei lai in, tanaote lolhinna ahung nei lai un, lungdamna kipana maitam ahung lui un nasempi in kakhut a katoi ta hi. Kalungdamna u maitam agim namtui hing jam to hen len. Navan mang to kha kang kimbe le naban jet eisatpi in len. Gibeon muna Solomon in mun tul khat a maitam alhut lai in, amaitam gim namtui nalung adam a, Solomon nadei bang hei chi adong Pathen. Guoljolna anget lou apia Pathen in. Tunin tam maitam a kipansan Solomon lolhinna maitam, kakipahnau maitam hing suh in le. Naote hon maban hin phunga, nangma hoina, lolhinna amuna maitam hidingin. Nasempi in ana kasep, kamangpa Jesu Christa minin nakhut a kanglan ahi. Thank you, Pastor Reverend Sonboi. A konin Pathen thu ngaitah le tilkhouna ho eini pe jal uvin, ama hin aloinu hin kipa thu sei kit un. Shillong hi tuni hi ivang u phan gong jin hinla, ol ol in sei thei hung hipon, tua hi program achai lam hung hitan. Tun speech from pensioner kiti ho hi, kiti hi. Pensioner sapte ho aban ban in hung kitol uvin tin amaho phat kahin pe. Tabanga nang le kei kimusah pa, kiheto khalou, kimuto khalou, Pathen in eikimuto sah jeh un amasapen in Pathen chu kathangvah in ahi. Tuni ahi, hila houlim them nang kai poi, chomcha. Keiho lah a alen pen, tilen a senior pen kei kahung din masat pen ding hin, aban ban a kahung din to diu hin, kipa um kasa in, KCK a, lamkai lang ho, te le nu te ho hi, te le pastor te ni nupa hin, hitabanga phat nei mat pi te ho hi, kavet ngai le kipa um kasa in. Ga nung vet le hen, training chai a, unit a che a, ati hung kive, hung kile talou. Thina manna, tu tamtah pim la a kiho, chilai mi gup te, mang thei dinga. Ka um jeh un Pathen le nangho chunga kipah thu ga phong kit in ahi. Tin le, hiho hi, kei kei le, ga sei leng, ka umna hi le, Leilon Vaiphei um kahi in, ka min hi le Thangpu Vaiphei kahi in, kei ka service hi le, kum 22 kahi in, unit chu le first time kahi e. Tin le, keiman thu tamtah sei talou in, aban ban kong sei diu hin tin, ati le, loi hon sei dan a chu, kun lam in sum pe khom te, ati ka nei kham kham mo. Kong pe diu hin atam alhom e ti pe hupin lang kihong. Lhasun di ko nei ta ji chun, kigotna, kidam, kigotna, hello, le, kipunkhomna kana nei chu. Ati le masa chu itobang a, hilai a hi kipunkhom ja, KCK te, lamkang iti na gon ji hom ka hepouvin. Ati kin le mo a, kong kisuto va, hita chu, thil kham kham a kong pudoh hin tin, lamkai lhom e, atam e ti pe hupin lang, lamkai khat nei san pe la chu. Pam je. Chan chu ka loi hon, sei nom sei tin keima phat chu chan chu tante Pathen in, mo pu jing tin KCK te, vangboh jing tan ding pe. Kipa me. Kimel mu kha lou. Nachung jong le. Hitabang a, lim nai nin bol tiu a, vai khat nai nin bol tiu hi. Chikal a kipa thu sei ding jong kahe pon. Kipa thu sei ding a tampi um e jong le. Chikal hin sei ding jong kahe pon. Kipa um mama e. Chu jong kana het kha lou hin di sana chu KCK. Chu KCK kiti chu kana ja kha in hin la pon mana chi chai mani sei pi kha pon jong kana dong kha pon. Ahinla hitabang chan geiya ngailutna, ngailutna. Tu kom khompi jing hon jong asei uvin, eimi tia kiloikhom nei tabang nanei u aphai, chi nei eiti uvin. Nangho anei lou hung kati le kanei pouve ati uvin ahile. Hichong hi kaki ang, isi dam. Kipah mama na, kakilisa pi mama kin jong. Kichan gei, ichan chu kin jong. KCK chunga kipana chong chu, ichan chu, ichan jong chu kasei nom in chu le. KCK jong apha chu damsot hen lang, hingsot hen ti jong chu kasei nom in. Kei hile, Jamphugen Baite, Tuibong, Bigosian a cheng kahi in. Kei jong kum 17 toh lhanga